vitanda vikugona ndicho chikawa mumala. Lero pa 14 May ndi tsiku limene timakumbukira kubadwa kwa mtsogoleri wakale Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ngakhale zili choncho pali mafunso ndithu ambiri amene sitidziwa mayankho ake, monga chaka chimene iye anabadwa ndi mmene amayendetsera ziko, kuti mmutu mwake kwenikweni amaganiza chani kapena mumayende chani, ndipo maubale ake amene iye amachita ndi maiko akunja, nkhani za malonda, ingakhale mmene iye ngati munthu amapangira ziganizo zina zopititsira mtsogolo dziko lathu, iye amachita bwanji. Lero tikucheza ndi Profesa Kayuni amene ali mkulu wa nthambi ya maphunziro ya social science kuno ku Chancellor College Kuzomba. Nkhani yokhuzana ndi Kamuzu ni nkhani yoti kuno ku Malawi tinene kuti ndiyovuta kuimvesa kwa makamaka kwa mtundu wa Malawi amene abadwa zaka za ma 1980 zimu kubwera kunoko. Mwina zimavuta kumvesa kuti Kamuzu ndi ndani. Komanso zodabwisa zake nzoti olonga khaliso anthu amene akhala Malawi no zaka zambiri, ankhala kale nzika za Malawi muno, nonso makhala kuti kodi Kamuzu kuti amumvesesebe pa mavuta abe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Kamuzu anachoka mziko muno ndikupita ku South Africa, kuzera mu Zimbabwe mu kupita ku South Africa ali wachichepere. Ndikutanthauza kuti anachoka Malawi muno ali kamwana, nkumapita kumeneko. Ndi nkuchoka ku South Africa ko anapanga ulendo wake kumapita ku America kupanga maphunziro. Kuchoka ku America kena kwa anakathera ku UK kumene anakakhalisa kuso kwambiri. Ndeno kukhala ngati kuti muziko muno wa Malawi anthu mbiri yake imankhala ngati zongomva pa Chingereza amati hearsay, zongokhala ngati kuti akuli munthu wina wake wa Malawi akuma akuchita zinthu zazikulu kunjaku. Nde zimakhala ngati kuti mbiri yake imakhala ngati ina yake ya ngati yongomvera patali. Mano muti anthu amene anakula naye muno muziko muno ndiochepa kwambiri. Nde nkhani ya Kamuzu ndiyovuta ngakhale nzika za Malawi muno zimene zili zakhala zaka zambiri olo kapena mbadwa waso pano onsewa amakhala ngati kuti pina pake sakumumvesa kuti Kamuzu ndi ndani. Tikanena background yake, tikanena mbiri yake ya chiyambi chake, imavuta kuimvesa bwino chifukwa kuti ndiponso china chonena kuti mwini wake Kamuzuyo sanalembe buku. Zimasiyana monga ngati atsogoleri ena maiko ambiriwa analemba mabuku kunena kuti ine nabadwa muzi wakuti ndipo ndi agogo anga kanali ndani, mai anga anali wakuti ndipo timakonda kutere timatere. Kamuzu sanalembe mbiri yake bwino analemba timazitenga kwambiri za Kamuzu kuzera makalata ena kapena anthu ena amene anakhalapo naye kanthawi kena kake, koma mwini wake kuti akunena imene pa Chingereza timati autobiography, kuti ailembe mbiri yake imene sanailembe. Ndi chifukwa yake pamakhala ngati pali nkhani zosiyana zokhuzana ndi Kamuzu zoti kusiyana ndi atsogoleri ena monga ngati Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, kaya Nelson Mandela. Anthu amaziwa bwinobwino nkhani zawo bwinobwino pachiyambi pake mezinayendera kuzafika mapeto. Nde chiyambi cha Kamuzu chimakhala ngati pa Chingereza timati a mystery. Chimakhala ngati kuti pena pake anthu sakumumvesa bwinobwino kuti ndi ndani kodi mkulu ameneyo. Nkhani yayikulu mmene mwaneneramo mchaka cha around 1945 ku UK pamene Kamuzu anayamba kukhala kwambiri kucheza kwambiri ndi amene msogolomo anazakhala atsogoleri otchuka mdziko lino la Africa, achina Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, achina Jomo Kenyatta, onse anali azinzake. Ndipo anthu awa pa Chingerezi timati pan-Africanist, anthu amene mumtima mwawo amalingalira kuganiza kukhumba za tsogolo labwino la Africa. Anthu amene wawa ndi anthu amene wawa anali azinzake. Ndi Kamuzu ali ku UK amakonda kukhala ni nthawi yayikulu kumacheza nawo, ngakhalenso even makalata amene amalemba mu nyengo zimenezo analionena kunena kuti Africa ino sitinganene kuti tikhala aufulu ngati maiko ena akhalabe ali mu ukapolo wa samunda. Nde tinkhoza kunena kuti Africa akhoza kukhala waufulu pokhapokha maiko onse akhale aufulu. Amalemba choncho Kamuzu imeneyo. Ndipo mayankhulidwe ake, machitachita ake anali okhuzika ndi ndale za mu Africa. Ndipo tikuziwa bwinobwino kuti kuno monga kuno ku Malawi kuno Nyasaland African Congress imene chinali chipani cha mphamvu nthawi imeneyo
chinasapotedwa kwambiri ndi Kamuzu, amatumiza ndalama zake kupangisa kuti chipani chiziyenda. Nchifake zosadabwisa kuti pasogolo pake anthu monga ngati achina Kanyama Chume ndi ena oteroho anachita kulemba kalata kunena kuti tikufuna Kamuzu abwere azatisogolere dziko lino. Sikuti anangolota yayi, koma panali kuti amalandira thandizo, ndiponso Kamuzuyo amaonesa chidwi pa dziko la Malawi lino kuti ufulu ubwere ku dziko kuno. Ndi pachifukwa chimenecho anthu anaona kuti koma mkulu uja atati wabwera, I think atithandiza ndithu. Ndi andaledi zinayamba kuphikika kwambiri nyengo zimenezozo. Nanga kunkhani za chuma, Kamuzu amayendetsa bwanji ntchito za nkhani za chuma zokhoza dziko lino kupyolera mu IMF ndi World Bank, limene timati banki lalikulu pa dziko lonse lapansi, kuti ndalama ya dziko lino ikhalebe ndi mphamvu mmene inalili zaka za 1980 kapena 1990. Ndikhoza kunena kuti maganizo ake akayendesedwe kachuma tikawunikira bwinobwino. Mina tipite mbuyo pang'ono ku 1963, mina ndingoyambira kumeneko. Mu 1963 Kamuzu anapanga present paper imene imatchedwa kuti what is communism. Munyengo imene yoyo ma 1960s, 70s, 80s nkhani yayikulu inali yoti kodi ife anthu amene tikulandira ufulufe, maiko amene tikulandira ufulufe, tisatire ndondomeko ya zachuma ya mtundu wanji ya maiko azungu aku mazulo kumonga ngati United States, Britain, kapena tisatire monga maiko achi communist ngati Russia. Ndi nyengo ngati zimene zozo zinali nyengo zoti maiko amene akulandira ufulu amakhala ndi chidwi kuti kodi tisatire chiti. Ndi Kamuzu anapanga present paper mu 1963 kuno kuzomba, amati what is communism. Ndi paper imene anapanga present Kamuzu amalongosola maganizo ake akuti kodi chuma tichiyendese mwa mtundu wanji. Ndi mukawerenga mukaona bwinobwino zimene ananena siku limene lolo Kamuzu, muona kuti kwambiri amasusa kwambiri kayendesedwe kachuma mmene amasatira maiko akumawa ngati Russia ndi ena otero. Amanena kuti zimene zija iyayi, koma iyeyo chikhumbo chake amafuna kuti tisatire ya amati mixed, kuti kuphatikiza, kutenga zina zakumawa zina zakumazulo nkuona kuti ndi ziti zimene zili bwino. Koma ndi amene anali maganizo ake, koma muka presentation yonse kwambiri inali yosusa kwambiri mene chuma chimayendera chakumaiko a Russia cha communism, amasusana nacho kwambiri. Ndere tukuona kuti titatenga ufulu wathu 1964 Malawi machitachita ake akayendesedwe kake kachuma anasatira kwambiri maiko monga ngati mene amayendera chuma aku mazulo kumonga ngati Britain, United States, ndi amene anasatira kwambiri moti mpaka na achipembere ananenapo mu 1971 nthainake ku United States kuti Kamuzu kasatidwe kake kachuma akusatira kwambiri maiko aku West kapena United States ndi Britain, mpaka na maganizo ake ndi kuwaposaso iwowo kamaganizo ake akayendesedwe kachuma. Tanthauza kuti iyeyo samakhulupirira communism yayo. Ndeno chimene chinapangisaso Malawi titangolandira independence mu 1964 chinapangisa Malawi kuti aoneke kusiyana, ndicho nena kuti Kamuzu amasiyana ndi maiko monga ngati Tanzania, Zambia, Mozambique, maiko amene atizungulira. Muzaona kuti ku Zambia chimene chinapangika nchoti amasatira timati humanist approach, humanism. Kenneth Kaunda amene anali president kumeneko amapanga amasatira ndondomeko amati communism, humanism imene iyi amati African humanism. Machitachita ake mukaona bwinobwino amafanana ndi timati socialist, amatengerako kwambiri za maiko akumawako socialism chonje. Ndeno tikasatira tikaona ku Tanzania, ku Tanzania kunali system ya socialism inaso amati ujamaa. Nde ujamaa machitachita akeso amatengerapo so kwambiri zochokeraso kumaiko akumawako za socialism. Tikapita ku Mozambique ndi amasatira African Marxism niso ndi zomwezo za kumawako za socialist idea. Koma tikabwera Malawi, ndi Malawi inankanga tuti azungulizidwa ndi maiko wonse amene akuchita zinthu zofanana zimene zili za socialism. Koma Malawi yokhayi inakhala ngati kachilumba, machitachita ake analosiyana.
machitachita ake amasatira capitalist kapena kayendesedwe kachuma kamaiko aku west. Ndi chimene chinapangisanso kuti maiko amonga Britain, United States azikhala ndi chidwi ndi zochitika za ku Malawi. Zimapangisanso kuti Malawi akamakumana ndi maiko ngati mabungwe monga ngati IMF, World Bank, kayankhulidwe kawo sikamasiyana chifukwa maiko amene mabungwe ya IMF, World Bank iwowo maganizo awo nawonso ndi capitalist zimene Kamuzu amazikhulupirirazo nde sizimavuta kuti kayankhulidwe kawo kakhale kofanana. Pamene tikatengera maiko enawa amakonda kuthamangira kupita ku China, amathamangira kupita ku Russia, ndimene amakatenga kuthandizo lawo. Ndipo machitachita ayendesedwe awo achuma amasiyana kwambiri ndi mmene Malawi amayendesera chuma chake. Nde tizali kuti Malawi president wathu akamakhala pa international meetings kachani liwu lake lizimveka mwantundu wina kusiyana ndi liwu la enawa. Chifukwa enawa amatengedwa ngati kuti awa kusatira za kumawa za Russia za communism za socialism. Malawi akukhala ngati akusatira za ife. Ndiye ukhanga kuti pena pake pamakhala ka special status pa Chingerezi tingatero. Pamakhala ngati kulemekeza kwina kwake kwa machitachita athu a ntchito zathu za chuma. Nde chimene choncho chimene chinapangisanso kuthandizira kuti Malawi mwina alandirekonso support kapena thandizo moyeneranso limene linapangisa Malawi kuti pena pake di kuyambira kuchokera pa independence kuzafika kuyambirira kwa 1990s chuma chathu chimayenda bwino kwambiri. Ndiponso tisayiwale kuti ni nyengoso imene malonda monga ngati afodya amayendanso bwino kwambiri. Ndi zina zambiri zimayenda bwino. Mabungwe amene amagwira ntchito Malawi muno aboma machitachita ake so anali amagwira ntchito bwino kwambiri moti kafufuku amanena kuti tikayerekeza muno mu Africa nyengo nthawi imeneyoyo machitachita mabungwe aboma ma ministries ma departments athu aboma mmene anthu ake amagwirira ntchito tikayerekeza ndi maiko ena muno mu Africa amatitenga kuti Malawi timagwira ntchito yathu bwino kwambiri. Pa Chingerezi timati professionalism ya public sector ya mantchito za boma inali yoyenda bwino kwambiri kuposa maiko ambiri. Ndi zimene zonso zimathandizira ndithu chifukwa kuti ntchito za boma zimathandiziranso kuti chuma chikhale bwanji. Nanga ku nkhani ya maubale a Malawi ndi maiko ena Kamuzu amaziyendesa bwanji? Monga amene tikuziwira Malawi imakhala ndi maubale ndi maiko ena a dziko lapansi. Ngakhale zili choncho maiko ena anakhala nawo pa mgwirizano umene umochedwerako monga mu chaka cha 1985 maiko ngati Armenia ndi Albania ndi amene anazachita nawo maubale ndi dziko la Malawi. Kodi Kamuzu kaganizidwe kake pa nkhani ngati zimenezi ndiponso ndi maubale ake ndi dziko la South Africa, Mozambique, Tanzania lidayenda bwanji? Ninganene kuti kumasuka kumene kunayamba kuchitika kuma late 1980s kumaliza kwa ma 80s uku tinganene kuti sikwenikweni kuti kunathandiza kwambiri dziko la Malawi koma inali ngati njira ina yofuna kuti Malawi isamangoyang'ana kumozi kungoyang'ana kumaiko amene takhala tazolowelana nawo kwa nthawi yayitali koma kunali kufuna ngati kuti tionenso kwinako kusidya linali kuti nakonso mwina akhoza kutithandiza chifukwa kuti nyengo imeneyo nkuti dziko lapansi lino ndale zake zitayamba kusintha zinayamba kuoneka kuti ndale zake zonena kuti awa ndi osapota maiko awo uku kapena uku boundary inakhanga kuti yamba kusuntha ande sizinali zodabwisa kuti ziko ili kupeza kuti poyamba limakhanga tilili mbali koma sopano lamba kusuntha kupita mbali ina nde zimene zozo sizinali zodabwisa koma sininganenenso kuti Malawi inathandizika kwambiri pamenepo nde tinama koma zinali bwino kuti si nkhani ya zachuma yokha imene imathandiza ziko kuti lipite pasogolo koma ngakhalenso ubale wokhala bwino ndi anthu kena kuno ndikulandira ulemerero wina wake pa anthu kumakupanganire ndi zofunikaso kwambiri nde popanga zimenezo Malawi inakhanga kuti tikuichukisa ziko lathu kuti tikhozanso kuziwika ndi maiko ena osiyanasiyana zimene zinaliso bwino ndithu. Ngati pali chinthu chimene Kamuzu ziko lonse lapansi limamuziwa kwambiri Kamuzu si kunali kwambiri zimene timanena kwambiri kwathu kuno
zonena kuti inde zimene zonse zimaziwika kuti kaya Kamuzu pamakhala nkhani kuti amadyesa anthu kung'ona amene ayambana naye kachanchani zimene zonso inde zimati, koma chimene chinampangisa Kamuzu aziwike kwambiri ndi mmene amayendesera ndale zake za maubale ndi maiko ena. Ndiyambe ku 1964 mukuziwa muno mu Africa panakhazikitsidwa bungwe la Organization of African Unity OAU limene pakali pano timati African Union. Bungwe limeneli litakhazikitsidwa mu 1963 ku Addis Ababa, Ethiopia. Mfundo zina zimene anagwirizana mukukhazikitsa bungwe nene inalinena kuti pakhale umozi ndi mgwirizano pa zochita ife maiko mu Africa kapena unity and solidarity. Zimene zonzo zimene mfundo zina zimene zinanenedwa. China kuti usamunda uthe kuti maiko mu Africa agwirizane kuti usamunda uthe muno mu Africa. Ndi mfundo zina zimene anagwirizana. Ndino chimene chinachitika ndichi. Tabwera sopano chaka cha 1964 ku OAU conference. Maiko aja anena kuti apartheid South Africa, ziko la South Africa limene likupanga mfundo zake za apartheid zogawa azungu kwakuda kupondereza anthu akuda, ananena kuti ziko la South Africa tithese ubale, tisakhaleso ubale ndi ziko limeneli. Kunali Portuguese East Africa imene timati Mozambique, nthawi imene yoyo Portuguese amalamulira ziko limenelo, tithese ubale ndi ziko la Portugal chifukwa cha zimene likuchita. Kunali Southern Rhodesia imene pano kuti Zimbabwe, tithese ndi boma la azungu limene linali mu ziko la Southern Rhodesia, pasapezeke wina muno mu Africa amene ali ndi ubale ndi maiko amenewo. Koma pa maiko onsewa limene linali lotchuka kwambiri linali South Africa. Ndino chimene anapanga Kamuzu ndi chani. Kamuzu ananena kuti ine sindigwirizana nanu nonse zimene mwanena pano. Ndipo pa Chingerezi timati anapanga abstain, popanga vote resolution imene ananena kuti ine sindigwirizana nanu. Ndipo ananena poyera Kamuzu nena kuti ineyo sindigwirizana nanu chifukwa chakuti anthu anga ziko langa la Malawi ambiri ali kuzikomweko ku South Africa. Ndipo chuma chathu chimadaliranso anthu omwewa amene ambiri amagwira ntchito kumeneko. Ndikanena kuti anthu anga ubale ndi South Africa usakhalepo, zimene sizitithandiza ife. Ineyo ndikulingalira kwambiri za anthu anga ziko langa. Chinanso chimene Kamuzu ananena ndanena ziko lathu lino lilibe gombe loti tikhoza kupitako ku nyanja kuti port. Ndeno ifeyo tikudalira Mozambique yemwe, tinene kuti Mozambique we tadana nawe sitikukufuna. Katundu wathu tikamapita kunja tiyendera kuti. Ananena zambiri. Ndeno ndipitirizaso kunena kuti si nkhani ya mu Africa yokha imene tikhoza kunenapo zokhuzana ndi Kamuzu za maubale ndi maiko ena. Paliso nkhani ya Israel. Mu 1967 panali nkhondo pakati pa ma-Arabu ndi ma-Israel. Mu 1967 the Arab-Israeli war. Chimene chinapangika nchoti chifukwa cha nkhondo imeneyi Egypt pali peninsula ina imene Israel analanda kuchokera ku ziko la Egypt. Ndipo zifukwa zimenezo Egypt anapangisa kuti abwerese resolution ku African Union OAU kunena kuti ubaleso uthe tipange condemn Israel ubaleso uthe. Chimozimoziso nkhondo imene inachitika timati Yom Kippur War ya 1971. Chimozimoziso kuti maubale anatha koma Kamuzu anatani. Tikuona Kamuzu anali munthu woyamba amene anapita ku Israel ukapanga visit, mtsogoleri woyamba anapita ku Israel ngati state visit. Chimozimoziso ku South Africa anapita ku South Africa anali state visit in 1971. Maiko onsewa anayendera, ndipo anali munthu woyamba wa mu Africa kupita ku maiko amenewo. Ndipo anakapanga even address parliament ya Israel ku South Africa. Chimozimozi anamulandira ndipo maiko ambiri mu Africa ananyasidwa naye Kamuzu chifukwa cha zimene anachita. Makhanga tiri Kamuzu amapanga zinthu zosiyana ndi maiko ina onse. Maiko ina onse mu Africa katenti pange tilowerewo iye amalowerawo. Koma mwanenaso bwino kunena kuti kodi zithandauza kuti ndiye kuti Kamuzu amene samagwirizana ndi anthu akuda mu South Africa amene akumenyera ufulu wawo.
tikapena anthu akuda amene akumenyera ufulu wa ku Zimbabwe ndi ku Mozambique tinganene kuti Kamuzu samagwirizana nawo. Nde mufunso lanu muja munatchulamo kuti zikumveka kuti Kamuzu anathandizira bungwe la ANC limene likulamulira pakali pano ku South Africa. Ndi zoona pali umboni wonena kuti Kamuzu mwachinsinsi amathandiza. Ine nthawi nake mbuyo ndinachezapo ndi the late Alec Banda. Mukuziwa kuti Alec Banda anakhalapo nduna, anakhalapo so ma position amphamvu nthawi imeneyoyo. Koma sikuyambirako sanali nduna koma anali munthu wamkulu muchipani ngakhalenso mabungwe ena mziko muno nthawi imene ya Kamuzu ija. Anandiwuza kuti zona panali anthu ena amabisalaso kuno anthu ena amabisala muziko muno kumakhala nyumba ndithu zowasunga ena amamalawi sitimaziwa. Nde uku mbali inayi Kamuzu amapita ku South Africa kukacheza nawo. Nde anatenga policy imene pa Chingereza amati contact and dialogue. Amanena kuti munthu ngati akutira akwira sibwino tizithamanga kukapita kapanga conference yathu Kampala, kapanga conference yasu ku Addis Ababa, kapena ku New York kumamunena. Koma chimene mapanga ndi chani? Tipite tikumane naye munthu uja. Nde mina amayankhulira Kamuzu amati timuyang'ane maso ndi maso. Nde timuuze kuti iwe zimene ukuchitazi si zabwino. Koma tikuphunzise kuti zimene umayenera kuchita ndi izi. Ndi zimene Kamuzu amanena. Pa Chingereza amati contact and dialogue. Nde amanena kuti tikamapanga zachibisalira kukhala uko nkumango mnena iwe zimene uchita si zabwino akuti munthu uja samasintha. Koma chimene kuti munthu asinthe tipite tikumane naye. Nde timuuze kuti iwe panga chonchi, yenda chonchi, lowera uku. Nde munthu uja amachita manyazi kuti nanga siwe ndi nzanga ndikucheza naye ndi akundiuza zimene ndikulakwisa. Nde munthu uja amayamba kusintha. Ndingofuna ndinenepo kuti mu 1994 de Klerk amene anali president womaliza wa chizungu wa dziko la South Africa ananenapo mu 1994 pa Truth and Reconciliation Commission. Ananena mawu kunena kuti ma sanctions kapena kusala dziko la South Africa pa nkhani ya zachuma ndi zina zotero akuti zinathandizira kuthesa mchitidwe wa apartheid ku South Africa. Koma ananenapo mawu kuti koma zimene amachita maiko ena monga ngati Malawi zoti amatumiza akazembe awo achikuda ku dziko lathu lino zimatipangisa ife kuti tiziziunikira tokha ndikuona kulakwisa kwathu kwa zimene timachita. Kutanthauza chani? Nanga mukuziwa mu South Africa mujamanena kuti uku sungapite munthu wakuda uku wa nzungoka uku kwakuti chani. Nde koma kazembe akabwera mmaziwa kazembe malingana ndi malamulo a dziko lonse lapansi kazembe amayenera kupasidwa ulemerero wina wake. Ndiso pana akazembe aja mabwera akuchokera kuno ku Malawi amakhala anthu akuda. Nde zimapangisa South Africa ja avutike maganizo kuti sono awoti apase ulemu koma ndi anthu akuda. Kuona pamenepo nde de Klerk amanena kuti zimene amachita maiko ena monga ngati Malawi zo kumana nafe ndikumacheza nafe ndikutumiza akazembe awo achikuda ku dziko lino zimatipangisa ife kukhalaso ndi kuunikira kwina kwake ndikuzindikira kulakwisa kwa zimene ife timachita. Ananena yekha de Klerk zimenezozo. Nde ndingofuna unena apo mbali ina kunena kuti contact and dialogue ndikuziwa kuti anthu ambiri pakali pano amene akundimvera ambiri pani Africanist makamaka amamkonda kumunyoza Kamuzu kunena kuti Kamuzu anali wosokoneza chani. Koma de Klerk mwini wake anavomera kuti tekniki imene ya contact and dialogue pena pake imathandiza. Komanso tikuona kuti Kamuzu amazindikiraso kuti tikangogwirisa ntchito njira yokhayi palibe chimene chichitika. Ndi analiso ndi njira ina. Tikuona soti Kamuzu ameneyo amaziwa kuti amene akumenyerera ufulu anthu achikudawo akupangaso ntchito yabwino. Amaziwa kuti nawonso ali ndi mbali yake yabwino. Ndi tikuona soti nawonso amapereka support mwachinsinsi. Chifukwa kuti contact and dialogue si inakatheka ngati anthu aja a South Africa nakaziwa kuti Kamuzu akuperekaso tangato kwa ANC. Nde amaonesesa kuti ikhale yachinsinsi chifukwa chakuti amaziwa kuti contact and dialogue iziyenda. Komanso akuziwa kuti mbali iso inali yofunikaso. Nde amanenaso kuwathandiza ANC. Chifukwa ke mmene mwanenera nzoonadi Nelson Mandela atatulusidwa mu ndende 1990 ziko limene loyambirira lina limene anafika kundi kuno ku Malawi.
ndipo anthu ambiri zimene samazinenaso ambiri amangona ngati ziko lino linali loyipa basi chani, koma timayiwala mbali ina chifukwa tingwerekeza monga Zambia ndi ziko limene linaneneratu poyera kuti, or even Mozambique limaneneratu poyera kuti ifeyo tikutenga za pan-Africanist approach, kuti South Africa sitipanga naye malonda, sitipanga zakuti, koma zona zake mkuziziyo evidence ilipo tu pakali pano ikusonyeza kuti ziko la Zambia and even Mozambique amapanga so malonda mwachinsinsi ndi South Africa yemweyo. Mukuona pamenepo ende tikamango yang'ana mbali imodzi tilakwisa, koma tiyang'ane mbali zonse kuti nde tikuonanso monga ngati nkhani ya ku Israel imaziwa kuti kuno ku Africa probably ndi Malawi yokha imene ali ndi visa free status yopita ku, ndipo nthawi imeneyoyo MYP Malawi Young Pioneers ndizo timango yang'anaso mbali imodzi ya zimene ankachita zolakwika zimene ine sindikuzivomereza, ndipo aliyense amene akuziwa mbiri ya MYP akuziwa kuti imachitaso zinthu zoyipa kwambiri, ndipo tivomereze ku mtundu wa Malawi kuti MYP inathandizira kubweresa ulamuliro wa nkhanza mdziko lino la Malawi, kumanga anthu, kupha anthu, kutani, zimene zotivomereze. Komanso panali mbali ina imene tikuyiwala, ndiyo nena kuti amathandizira chinyamata kuti akhale ndi chochita, amaphunzitsa zintchito zamanja, za ulimi, za chani, za mbirimbiri, za carpentry, chani, nde zimene zija thandizo limachokera ku dziko la Israel, ngati amabwera ma experts kuthandizira kuti kodi achinyamata angathandize bwanji. Ndi kumbali inaso tinapanga ku benefit ningatero, sindikunena kuti zili bwino kuti Kamuzu amasupport anthu amene akupereka akupanga oppress anthu ena, sindikunena zimenezo. Anthu andimvese bwino. Koma ndikufuna titione kumbali ino yakuti kodi pamene zikuchitika izi Kamuzu amaganiza chani, amafuna chani. Ande zimene ndikufuna titiroke kwambiri kumene koko kuti iyeyo amayang'ana kuti ziko ili lathuli kuti kodi tingapangeko benefit chani ku a South Africa ngatithandize chani, koma at the same time ali ni maganizidwe ufuna kuti ziko la South Africa anthu akuda akhali ndi ufulu. Chimodzimodzi ku Israel Yesu amaganiza kuti kodi tingapinduleko chani ku ziko limeneli, nde tikuona kuti panali ma skills amene tinapindula nthawi imeneyoyo kuchokera ku ziko la Israel. Nde ma policies yake anali osiyana kwambiri ndi maiko ena onse amuno mu Africa, amapanga zinthu zoti zosiyana, ndi chimene chimapangisa kuti Malawi aziziwika kwambiri. Makamaka Kamuzu amaziwika kwambiri fa amakondedwa kwambiri, amadedwaso kwambiri. Ande kunakhanga kuti kunali magulu awiri anthu omukonda chifukwa kuti amagwirizana ndi zimene akuchita, anthu ena amadana naye koma ena amagwirizana naye mwachinsinsi chifukwa ngasana ali ndi mbali naye chinsinsi imene anthu samaziwa. Ndena mwachinsinsi openele mwina amamususana koma kumbali amaziwa kuti koma munthu uyu akutithandiza. Kodi ndi ziti zimene tingasanthulepo pa ulamuliro wa mtsogoleri wathu wakale Dr. Hastings Kamuzu Banda zimene zingatithandize kupita chitsogolo ndi kutukula dziko lathu? China chimene Kamuzu amafuna alimbikise ndi national unity kapena umozi mene mwaneneramu. Umozi wa mitundu yonse muno Malawi. Kubwera kwa Malawi Young Pioneer kwayambirira isanalowe kwambiri za ndalezi. Idea yake kapena ganizo lake linali ngati lomwero la national service. Ndipo ndikufuna nineneso pompano kuti ganizo lofanana ndi MYP linali ku Malawi kokha. Even anzathu so ku Tanzania ndikoma amaichaso mene munenera muti national service. Ife kuno timati Malawi Young Pioneer koma anzathu amati national service. Ukamaliza sukulu yako usanakapange ukamaliza form 4 monga ku form 4 yako athu koma ungati sunapite ku university kapena ku college ndiye kuti umapita ukapanga national service kwa chaka chimodzi. Nde pamakhala mitundu iwiri, panali ena amakapangako ngati zopikirako ku usilikali chonji, koma enawo ambiri mwayiwo amapanga ngati zosakhala ndi za usilikali ya koma makhala ngati boy scout kapena kuti kulimbikisa achinyamata kuti azikhala ndi mtima wokonda ziko lawo. Nde achinyamata aja panali zinthu zimene machita. China chimwe icho
chimene amachita maiko a Tanzania andi ku Zambia na zaka mina ziwiri zapitazo sindikuziwa pakali pa koma zaka ziwiri olo zitatu zapitazo pene napita ku Lusaka amakambira naso nkhani yomwe amapanga debate mziko mwaomo kuti bwanji tibwerefa kalero inali koso ndi inazatha ndi amafuna ibwereso nkhani ya national service nde Botswana matama chitira kudera kwawo koma national service ya maiko ena onsewa ro even MYP amakutumiza osati kwanu cholinga nchoti ukaphunzire kukhalaso ndi anthu ena uwaziwe anthu ena amene si akwanu koma ndi aziko lanu kuti ukonde ziko lako uyeneranso kuwaziwa munthu wakuchitipa antumiza kunsanje ndi akuza kuti ukakhalako chaka chimodzi kumeneko nditaphunzira chikhalidwe cha anthu akumeneko acheza nawo akhala chimene chimatipangisanso kuti kusankhana mitunduku kumakhalanso kwambiri chifukwa kuti anthu sitimaziwana ndi mmapezeka kuti munthu wakhala ukukula kukhala dera limodzi basi ndi kumaziwa kuti anzathu akunsanja makhala bwanji ndi that integration kapena umozi wobwera pamodzi umabwera through that national service ndi maona anthu aimwe aja amachuka mwina kuchitipa antumiza mwina kuzomba ku rice scheme akakhala kumeneko basi zikaphunzira za ulimi cha kumachoka kutali mathero ake zimapangisa kuti anthu aja mukhale umozi ukhazikike chifukwa munthu aliyense amangontumiza uko basi ndino akhala kumeneko ndi titabweresa national service panaliso ina tinkati youth week vuto lake olo mpaka lipano mukamaenda m'mizimu muonabe maskulu ena constructed during 1980 youth week kama bridge aliko mpaka pano mabridge maskulu ndi zipatala zimene zinamangidwa nthawi ya national youth week mina 1970s 80s zilipo mpaka pa zikugwirisidwa ntchito madera ena ija inaliso thandizo loti kuti anthu amalawi tizikhala kuti ziko tizilikonda ndi kunimvera kuti ndilanga ile youth national week timati youth week youth week ija nzongolapika kuti pasogolopo ndale zinalowamo kumapezeka kuti munthu ukamaenda munsewa wakukoka kuti kupita kuti nkukuponyera matope yamba nawenso kukumba nsewa ndale zinakhanga tizalowerapo koma chiyambi cha zonsezi zinali zabwino zimapangisa kuti anthu feti zimva cha umalawi chija chimamveka chifukwa kuti anthu feti makhala ngati kuti tikupanga zinthu za ife tomwe misewu ndithu m'mizimu si zambiri zimene timangofuna kudalira boma bwerani muzatipangire izi bwerani koma anthu okha nthawi ya youth week amapanga plan tikonza nsewu ndipo misewu imakhala liyolimba imakhala pozakwinaso youth week ina ansewu uli bwinobwino mabasi pakali pano mabasi sitikuwaona kuyenda m'mizimu misewu inaonongeka koma kale mabasi amafika m'mizi fa misewu inali yabwino mabridge anthu amakonza okha koma pano tidalira azungu abwere asatikonzere nsewu kapena ife tomwe akangokonza misewu ija basi kuchosaso matabwa I think pamene timasintha ndale zathu 1994 kulowa mu democracy I think sitinamvese bwino timaona ngati chilichonse chimene chinali cha one party chinali cholakwika chilichonse youth week inali yoyipa chilichonse chimene chimachitika chilichonse cha Kamuzu chilichonse chimene chimaongonika basi timachitaya timati nyasi ndi tinakhanga kuti tamvesa kwambiri za ma rights but no responsibility ndeno kusintha kwathu kwa ndale kunapangisa kuti zinthu zambiri zisokonekere ndinanenapo chisanzo cha ku Tanzania kusintha kwawo kwa ndale kunali ngati kwa gradual bwino anachoka mu mpangidwe wa chipani chimozi ndikufika mu mpangidwe wa zipani zambiri mwabwinobwino koma ifeyo tinakhanga kuti ndi nyasi olo ina wino wakaka ngoti olo wako ndimva pa statement iliyonse imene ndanenapo mwina yokhuzana ndi Kamuzu imene yakhala ngati ikumveka kobwino ngati ndamusapota Kamuzu nditwakwiya nayo ndi zimene ndikunenazo kusamvesa transition chifukwa panali zina zimene zinaliko mu nyengo imeneyo zimene zimatichitira bwinobwino ndingopereka chisanzo ananenapo anduna antambo zaunena kuti nthawi ya one party system kunali makozi ena maphunzitsidwa ku primary school tingoti munga civics imene imathandiza kuti munthu amvese kuti ineyo kodi udindo wanga ndi chani ma responsibility ya umunthu panali vuto loti ma rights ndisitimanena nthawi ya one party system ndi kumene kuti maperewera ndifake ulamuliro wankhaza chani anthu kumangidwa
usapita ku khoti chani zimene anthu kungonyongedwa chani zimene zimachitikadi chifukwa kuti mbali imene timaperewera koma mbali ya ma rights and responsibility ma responsibilities I think kumene kundi timachita bwino nde tikubwera tsopano muzipani zambirizi khangati kuti ma rights nde takulisa koma kwina tachepesa oro kapena osati kuchepesa kumene koma kuthesa kumene nde pamene takanika nde chilichonse oro chiseko cha sukulu chathyoka MP achakwera ndani ukata ma president athuwa atikonzere chiseko chathu chathyoka mwaona boma ili ndira chabe takhala sopano zaka ziwiri chiseko cha sukulu chitathyoka nthawi yawanipate ira choyambirira chimene munthu amaganiza samaganiza za MP pali ndi ma levels kuti izi ndezofunika MP kapena zofunika council koma community mukhoza ngoti akuluakulu tingokonza chiseko chaphwasuka nthawi ya imene yoyo ndivimene unenazo kuti munthu ukakhala ndi that spirit kapena mzimu wokonda dziko lako wofuna kuti kulifunira zabwino sungamalimbane ndi zinthu zina zimene sumayenera kulimbana nazo chifukwa wina aliyense amakhala ndi udindo unena kuti ine ndichitepo kanthu apa ndichitepo kanthu aponso ndichitepo kanthu olo za corruption tikuzinenazi nzosavuta kuzithesa ngati anthu ali ndi udindo wawo weniweni kwa chifukwa chosakonda dziko nchifukwa timapezeka kuti nkhani za corruption zikukwerera sizithandaza kuti nthawi ya Kamuzu umphawi kunaliko koma nkhani za corruption sizinali ngati mmene zilili masiku ano zinali sungaziganizirenso kuti ukamugule wa polisi kuti iyayi ujeni apolisi andipeza ndilibe license ndende basi nangu apasaka ndalama mwakuti sungaganizenso nthawi imeneyo koma umphawi kunalibe unaliko pano umphawi uliko kuliso umphawi bwanji corruption kukwera kusakonda dziko anthu feta fika malevu zoti pakali pano sitikufuna sitimanyadira kuti dziko lathuli koma timakhala ngati timamva bwino ndakabadwira ku America ndakabadwira kuti tili muno ndi dziko lathu lino tiligwirire ntchito tipite pasogolo nde pali zina zimene ndanena kale nthawi ya Kamuzu zimene anayesesa kuti atithandize Malawi kuti timve kuti ndife Malawi kuti ifeyo tikhoza kuchita zinthu ndiponso titenge responsibility zimene zozo ndikuona ngati pakali pano zikuperewera. Dr. Hastings Kamuzu Banda mukukula kwawo adali ndi chikhumbokhumbo choti apitirize sukulu apitirize kuphunzira choncho iwo adakagwira ntchito za migodi ndipo mu chaka cha 1925 adachoka ku Malawi kuno kupita ku mayiko akunja kukaphunzira kuti akhale dotolo. Atabwera ndithu kuti atabwera ku maphunziro awo Dr. Banda anachiona chinthu cha nzeru kuti maphunziro awo amene aphunzira apange zitukuko zosiyana zokhuza nthambi ya maphunziro ku Malawi ndipo ndi mmene tikuonera lero ku Chancellor College imodzi imene Kamuzu Banda adayika ku maziko awo. Kodi nanga akayuni akuyankhulapo motani pa skulu ino ya ukachenjede ya Chancellor College komanso umoyo wa Dr. Hastings Kamuzu Banda kupyolera mu skulu imeneyi? Chimene nganene nchonena kuti University of Malawi imene pakali pano mbuyo mutimaiti Chancellor College so not kuti University of Malawi so panopa tikuona kuti Kamuzu nde anayika maziko enieni maziko ake akamuzu pano ndionekera tinali ndi graduation pompano masiku apitawo vice chancellor acting vice chancellor Ntenje ananenapo mawu kunena kuti mukuona tili mu great hall ino inamangidwa kale koma ikuoneka bwino mpaka pano zimene Kamuzu amachita inu mukuziwa masiku ano zinthu zina zingomangidwa lero basi zimakhangati zakhala zaka 50 koma chinthu changomangidwa lero lomwe achanyuwana kuchisegulira koma Kamuzu amapanga zinthu zoti zokhazikika ndi pano pa University of Malawi pali library pali nkhani ya great hall ndi zina zambiri zikusonyeza kuti zinthu zingati zinamangidwa pompano koma ndi zakale so Kamuzu anali ndi chidwi pa maphunziro kuti monga pano pa University of Malawi kuti akhale otukuka zinthu zake zikhale za international ndi anali ndi chidwi chimene chocho ndi panopa ndithu anasiyapo mark yake yamphamvu kwambiri. Kodi tikakamba za Kamuzu maganizo kapena chithunzi chimene chimabwera mwa Malawi ambiri ngotani?
chifukwa pa nthawi imene Kamuzu adali pa ulamuliro amalawi ambiri